Вести Дагестан. Хирасса лакрал миллат МахӀачкъалалий, ФМ тушлий хьхьувава ряхва, Дербентлий тушлий мукьувава урчӀва, Хасавюртлий тушава цащатӀай зун салам ращал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дачин дурну вурана Аминат АхӀмадова. Режиссёрнал пультра чӀявул Светлана Сайдгьусейнова. Цал кутӀану мивуву муня. Аьрасат Федерациялул президент Владимир Путин улкӀулня Минскалив Европанал тӀуркӀурдал лагрулий хьусса Дагъусттаннал заккунтӀай лачӀунукку Муслим ХӀажимяхӀяммадовлул лачӀунукковрихху руга. ЦӀусса лакрал район дунъяллул халкьуннал террористурай мурахас турну 24 кьини гъанхъанай дур. Мунин бувну районналул бакӀчинал кайлушиннарусса делегация бивунни Армавирдин. Дунъяллул хаварду. Утти вейннавал цайминна гьарта-гьарзану бусанну. Аьрасат Федерациялул президент Владимир Путин улкӀулния Минскалив Европанал тӀуркӀурдал лагрулий хьусса Дагъусттаннал заккунтӀай лачӀунукку Муслим ХӀажимяхӀяммадовлул лачӀунукковрихху руга. 91 килограмм кӀуширул категориялуву ХӀажимяхӀяммадов ххувхьунни ринграл заллуну хъанахъисса Владислав Смегликовлуяр. Заллану вущайиксса Аьрасатнал президент Владимир Путин лачӀунуккаву къуртал хьунцӀа хъат ришлайя Дагъусттаннал спортсменнал. Оьрмулул 43 шинаву лакрал редакциялий цимигу шинай зийбийкӀсса асти Штанчаева Апалил 45 дачӀлай буру, мунил оьрчӀащал, мачча гъамминнащал ва муххираминнащал. Лакрал радиолухъ вичӀидишайминнан, хасну оьрмулул бугьараминнан цинённангу кӀулссар радиолий цимигу шинал мутталий зийбийкӀсса музыкалул редактор асти ШтанчаевалцӀа. Аслил сайкищалаги оьрму институт къуртал бувну махъ пенсиялин букканни лавгун бур Дагъусттаннал радиолий. Асли лакрал редакциялий чӀярусса шиннардий зийбуссия. ЧӀявусса гьунар бусса лакрал балайчийтал аслил гьарачатнайну агьалийнангу кӀулхьуссар. Культура хьхьичӀуннай данбийхьусса захӀматрахлу му лекь бувссар Дагъусттан Республикалул лекь хьусса зуза латӀисса Ларейса цӀанин. Иманналий лавгун хьуннав аьлжаннул ххарибаннав. ЦӀусса лакрал район дунъяллул халкьуннал террористурай мурахас турну 24 кьини гъанхъанай дур. Мунин бувну районналул бакӀчинал кайлушиннарулусса делегация бивунни Армавирдин вятичтӀисса отрядраву ЦӀусса лакрал районналул агьалинащал Дагъусттан буручлай цалла жанну хардурсса спецназовцинал кулпатирттащал хьуна бакьин. ЛивтӀусса саллаттурал нитти-хъащал ва шахъаннищалсса хьуна бакьаву хьунни Армавирдал мэриялий. ЦӀусса лакрал районналул бакӀчи Эдиевлул чӀурчӀав дунни 20 шинал мутталий мудангу дакӀнин бичлай бушиву 1979 шинал ливтӀусса инсантал. Мунал барчаллагьрал махъру улкунни чувшиву дусса аьрсу тарбия бувсса нитти-хъахь ва кьурчӀишиву кӀидарчӀунни миннал кулпатирдащал. Мукун ма районналул бакӀ дургьумий бияндиссар Волгоградрин, Липецкалин ва Калач-на-Донулин. Республикалий дайдирхьунни «Русские просторы» тӀисса миллатирттал культуралул проект. Фестиваль тӀиртӀунни июньдалул 29-ни Къизлардал районналий. Микку ккаккан дунни миллатирттал культуралул выставка «Кирилл и Мефодий. Славянские первоучители» тӀисса цӀанилусса луттирдал экспозиция ва концертру. Му бакъасса гутӀайла буклай бур культура ядавриву ва ялуннанисса ник тарбия бавриву оьрус мазрал цукун сакӀану бугьлайссарив ккаккан буллалисса ккуркки столлу. Фестивальданий гьуртту хьун бувккун бур Ярославский, Саратовский, Ростовский областирдаясса ва Марий Эл Республикалиясса хъамал. КӀилчин муркьини хъамал бийюнни МахӀачкъалалийсса Тахо-Годил цӀанийсса миллатирдал музейраву. Миннахь бувсунни республикалул миллатирдал яннардая ва Дагъусттаннал аьдат-ибадатирдая. Фестиваль наниссар июльданул 5-ннейнин. Дагъусттаннай тӀитӀинтӀий дур 200 балугъру ябуллансса участокру. Аукционналий ххувхьуну регионналиясса иш бажаранчинан Казбековалал районналиясса Мятлинский ГЭС-рал шинал бяраву итадаркьуну дур 1000 гектар. МикӀкӀучӀев буллантӀий бур, вайя буллантӀий бур, аьрру 11 тонна форель данну. КӀилчинмур участокгу иттадаркьуна дур Къизилюртулла райондалий Миятлий шяраваллил чӀарув. МикӀкӀусса шинал гьавзирав чӀал буллантӀиссар сайки 145 тонна форель данну. Ми лугӀи буллантӀиссар саткӀар даву, яъни цала каруннах бусса шинал гьавзир даву. Букансса балугъру МикӀкӀуцалчинличин бухъянтӀий бур шанна шинава. Дагъусттан Республикалул культуралул министр Зарема Буттаевал тӀайла дурккунни ГорцӀитӀисса урчӀилчинсса дунъялул халкьуннал фольклорданул ва аьдатирттал культуралул фестиваль тӀайла дукканрин хасдурсса совещание. МикӀкӀу гьуртту хьунтӀий бур Аьрасатнал личӀи-личӀисса регионнаясса ва Чехиянавасса, Словакиянавасса, Сербиянавасса, Ираннавасса, Индиянавасса, Азербайжаннавасса ва Казахстаннаясса творчестволул коллективрду. Дагъусттаннал чулуха гьуртту хьунтӀий бур 50 фольклорданул коллективрду. Министрнал ва фестиваль тӀайла дуккан кумак буллариминнах барчаллагьрал махъругу куну чӀурчӀавдунни ва ирглийсса дунъялул халкьуннал проект хъиннуларайсса даражалий тӀайла дукканяр киншиврий. Жува хъамал-кьамул баврия ва ми тӀайла буккаврия хъархъанахъиссар форумрал давугу увкунни Буттаевал. Фестиваль тӀайла дуккантӀиссар июндалул 24-ния июльданул 5-ннийнин. Машгьурсса журналист, «Вокруг света» ва «Человек мира»тӀисса телепрограммардал ведущий Андрей Панкратов цала даврил уртакь туращал увкунни Дагъусттаннайн. Делегация бивунни Сарыкумрайн, Черкесский шинал гьавзирачӀан, ДубкӀилин ва Сулакский каньоннарайн. Съёмкардудай группа ттигу биянтӀий бур Гунибрайн, Тилитлив ва имам Шамиллул буттал миналин Гимрилив. Ва экскурсиялисса сюжет дикӀантӀиссар «Моя планета»тӀисса телеканаланий. Шиккува бусан, Андрей Панкратов Дагъусттаннай уссия 2009 шинал ккулла районналий. Мунал дурсия цӀувкӀуллал пагьламантураясса сюжет. Аьрасатнал дунъялул дакьаврил фондращал цачӀуну, Дагъусттаннал дунъялул дакьаврил фондрал сакиншинналий гьарцагу шинал тӀайла буккайсса бур агьвал-хӀал суссукьусса кулпартирттавасса оьрчӀру 1500-чин республикалул лагерьдайн. «Дети России»тӀисса программалин бувну фондрал делегация бивунни Буйнакскалла районналийсса ТермеликтӀисса оьрчӀал 1500-ччаврил лагерьданин. Акция хасдурнудия лагерьдал цалчинмур смена тӀитӀаврин. Лагерьданий бигьалаглай бур сайки 500 оьрчӀру личӀи-личӀисса республикалул шагьрудая ва районнаясса. Разину хьуна бавкьунни хъамал лагерьданул директор Ислам Муртазалиевлу. ОьрчӀал хьхьичӀ махълахълай Дагъусттаннал дунъяллал фондрал бакӀчий Мухтар Даудовлул увкунни, ттул пикрилай шикку дакӀцӀуцӀисса ялув бацӀултвал вожатыйтуврал кавлувшиннаралу чӀун гьантӀиссар тахъяну, шиккува ххуйсса гьавария зу куннащал кувкӀулгу хьуну, цӀусса дусталгу лявкьуну, яла дакӀний дутлантӀиссару ххарисса чӀунну. ЧӀатӀий уразун дарсирдайн бачиннин цӀуллу цӀакьну зана хьун увкунни мунал. Цала чулуха оьрчӀру ххариван делегациялул цащала бувцунувия Дагъусттаннал паччахӀлугърал сихрал театрданул артистдал ва миннал оьрчӀан пишкаш давруна волейболданий буккайсса сетка ва тӀупру. Даудовлул мукунма барчаллагь увкунни лагерьданул директор Ислам Муртазалиевлухь ва Аьрасатнал дакьаврил фондрал чулуха дуллунни «За доблестный труд и инициативу и творчество в деле организации отдыха и оздоровления детей» барчаллагьрал чагъар. Мукунма лагерьданул библиотекалун пишкаш бунни терроризмаля ва экстремизмаля оьрчӀру байщун баврия чивчусса луттирду. Цала чулуха лагерьданул директор Ислам Муртазалиевлул барчаллагь увкунни хъамал луврахь оьрчӀах дурсса къулагъасрахлу ва бувсунни лагерьданул даврив хьуна дакьлакьисса загьматшивурттая ва оьрчӀал программалия. Ва уттисса шинал январьдания июль зурун бияннин Дагъусттан Республикалул регионналул «Единая Россия» партиялул председатель, Дмитрий Медведевлул агьалий кьамул бей приёмныйлувун сайкӀи 250 дагъустанлувнаясса тавакъкъурду бувкӀуну бур. Миннува 40 процент инсантурал тавакъкъурдал щаллу хьуну бур. ЛичӀминнан бувчӀин бавурдува консультациярду дурну дур. ЯлачӀавусса тавакъкъурду къатрал щаллу шиннарин бегьилсса хьуну бур. Хъирив 1600-руяссава шамилчин доврилва харжул лагьширул ялувсса. Хъирив тӀурча дукковрин, шараллил хозяйствалин, транспортрин бегьилсса. МурачӀунни севдурну цалакӀан тӀурдайсса агьалий кьамул бей приёмныйрдалми хӀасиллайн бувну, чӀявми тавакъкъурду бур даву 200-руцӀанва харжул лагьсса 500-руцӀун бевгьусса. Мукунма шараваллил хозяйствалуцӀунва аьрщара масалардацӀун бевгьусса. ХьхьичӀсса шиннардил хӀасил лах буругун чӀалай бур, уттисса тавакъкъурду гьарзассава аьшшуйн щусса бушиву. Жуву сардуцӀусса хаварду утти вичӀи дишара хъиривсса передачалу.